Саха араадьыйата киэҥ кирбиилэргэ дойду Уһук Илик регионун биир бастыҥ кырдьаҕас араадьыйата үбүлүөйдээх 95 сылын бэлиэтээтэ. Үөрүүлээх улахан тэрээһин Саха театрыгар буолла. Араадьыйа төрүттэниитигэр, салайыытыгар үлэлэспит дьон бочуоттаах ыалдьыт буолан, эдэр көлүөнэ бүгүҥҥү ситиһиитин тэҥҥэ үллэһиннэ. Саха араадьыйата хас биирдии дьиэҕэ кэлэр историятын дьүһүйүү буолан турда. Маны таһынан бастыҥ үлэһиттэри өр кэмҥэ бэриниилээхтик туруулаһар общественнай суруналыыстары наҕараадалаатылар. 85 дьылын Саха араадьыйата саҥа суруктардаах саҕалаата. Билигин Саха дьоно республикатааҕы эфири күҥҥэ 10 чаас устата, онтон Дьокуускай олохтоохторо сүрбэ 4 чааһы толору истэр кыахтаахтар. Ааптардар эфиргэ араас тиэмэлээх түөрдүнчи биэриини бэлэмнээн таһаараллар, инникитин сайдан толору сукка устата үлэлиир суоллары тобулаллар. Быһыллар сүрдээх үчүгэйдик ааспыттара дии саныыбын. Оттон ол кэмнэргэ бэйэм эдэр да буоларым быһыытынан буолуо, бары сүрдээх инициативнай, саҥаттан саҥаны көрдүүр, айар дьоннор үлээбиттэрэ дии саныыбын. Билиҥҥи эфири куруутун истэ, көрө сатыыбын. Билиҥҥи ыччаттар үлэлэрэ-хамнастара механыахпар сүрдээх таһаарыылаах. Уонна оттон күнтэн күн, сылтан сыл саҥаттан саҥаны булан иһэр курдуктар.